Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudi, ya Ustazana, ya Ustazana, hafizakallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ata nyang ka lheueh geupeugah dilikot, antara laén buet maksiat na dua boh segi. Satu segi dipandang kepada Allah, karena itu perbuatan Allah, ikhtiar Allah, iradah Allah. Maka tanyoe watée na ureuëng peubuet maksiat rot segi nyan ridha teuh. Satu sisi teuk dipandang kepada hamba yang memperbuat maksiat, karena maksiat yang diperbuat nyan adalah kasbun, usaha jih, wasaf jih, dan tanda ureuëng nyan keunong ceurca dari sisi Allah dan beungéh dari sisi Allah, rot segi geukeurasi sabab untuk jiôh ureuëng nyan deungon Allah dan keunong ceurca. Nyan dari segi nyan mungkar, dari segi nyan teucela. Nyan hubungan deungon Allah, ureuëng peubuet maksiat. Dan han teubuka ini bagi kamu melainkan dengan contoh. Nah, leubeh pas bék deungon Allah, contoh sesama manusia. Saboh buet na dua sisi, satu sisi buet nyan takdir Allah, satu sisi buet nyan usaha hamba. Maka handak kamoe takdir akan sidroe ureuëng nyang digaséh lé goe daripada makhluk. Berkata ianya mahbub di hadapan ureuëng nyang cintainya, bahwa sungguh lôn, ulôn berkehendak bahwa ulôn bisa perbedakan di antara ureuëng cinta kepada lôn dan marah kepada lôn. Dan ulôn peudong kepadanya céng nyang beunar dan céng nyang jeuet meututoe. Jadi, sidroe ureuëng dicinta lé ureuëng laén, geumarit bak saboh uroe di hadapan ureuëng cinta keu gobnyan, nyoe ulôn uroe nyoe lôn neuk gleng céng, nak berbeda antara ureuëng nyang cinta keu lôn dan marah keu lôn. Dan dianya céng itu, bahwa sungguh lôn, lôn kasat kepada si pulan, maka ulôn sakiti akannya si pulan dan ulôn poh akannya si pulan akan sebagai poh yang berhajat ianya, yang dipeuhajat akannya seseorang si pulan, oleh demikian poh dan sakiti kepada carôt bagi lôn, sehingga apabila dicarôt ia akan lôn, ulôn marah akannya, dan ulôn ambil akannya sebagai musoh bagi lôn. Nyan konsep jineuk peubuet sesuatu nyang menyakiti, tingkat ureuëng nyang disakiti nyan, walaupun barokon ipeugah digaséh keu gobnyan, payah iteumarôt. Otomatis meunyoe ka dicarôt, marah dan dicok sebagai musoh. Nyan céng nyang ineuk peudong di hadapan ureuëng-ureuëng nyang mengaku cinta kepada ureuëng nyan si pulan bunoe. Nyan mantong konsep nyan gohlom dikerjakan. Mantong konsep keuneuk sakiti, keuneuk poh nyang berhajat kepada dicarôt, meunyoe ka dicarôt, ulôn beungéh dan ulôn cok jih sebagai musoh. Fakullu man ahabbahu, maka watée ka lheueh tates tieb-tieb siman nyang ulôn cinta akan nyaman, ulôn teupeue pula bahwa sungguh nyaman itu musoh lôn, dan tieb-tieb siman nyang ulôn marah akan nyaman, lôn teupeue bahwa sungguh nyaman itu taulan lôn dan ureuëng nyang cinta keupada lôn. Hasil tes enteuk, meuteumeung dua boh keuyakinan, bahwa ureuëng nyang gobnyan cinta, watée lheueh geutés, jicarôt, óh lheueh nyan marah, nyan musoh. Dan tieb-tieb ureuëng nyang ka gobnyan marah, geuteupeue lom nyan taulan dan ureuëng nyang cinta keupada gobnyan. Kemudian memperbuat ianya seseorang akan demikian konsep bunoe, dan hasillah maksudnya daripada carôt yang dianya carôt, yaitu sebab bagi beungéh, dan hasillah beungéh yang dianya beungéh itu sebab permusuhan. Watée geupeubuet beutôi, beungéh jicarôt gobnyan dan óh lheueh nyan gobnyan marah dan geucok sibagai musoh. Nyan óh watée ka lagée nyan jipeubuet lé ureuëng tés bunoe, maka layak di ateueh tieb-tieb siman nyang dia nyaman itu beutôi-beutôi pada mencintainya seseorang dan mengerti dengan segala syarat-syarat berkasih sayang bahwa berkata iya. Nyoe keu ureuëng laén. Ureuëng laén nyang beutôi-beutôi cinta keupada ureuëng nyang tés bunoe dan mengerti syarat-syarat berkasih sayang, nyang layak bék beungéh watée ka geupoh dan geusakiti, bahwa berkata iya. Adapun bermula peraturan nyang gata peugét pada menyakiti ini syakhs dan pukulnya ini syakhs dan peujiôhnya ini syakhs dan peudatang gata akan syakhs bagi beungéh dan permusuhan, maka ulôn tetap cinta baginya syakhs dan ridha dengannya syakhs. Karena nyan pikeran, aturan gata dan buet gata dan iradah gata. Tés nyan meunyoe ureuëng nyang biet-biet cinta keu gobnyan, teuntée geukheun, walau di gata ka tasakiti ureuëng nyan, tapoh dan tamita cara mangat beungéh jeuet keu musoh, lôn mantong sayang keu ureuëng nyan dan ridha. Karena peue nyang ka tapeubuet nyan pikeran gata, atoran gata, buet gata, iradah gata, wajar untuk tés ureuëng nyang dimengakui cinta keupada sidroe-droe ureuëng. Dan adapun carôtnya akan gata, maka sesungguh carôt itu permusuhan daripada jihatnya. Karena nalah haknya itu bahwa sabar ia dan bék diceumarôt ia. Nyang hamé ku-eu, jak carôt kah? Nyan. Tés beutôi di jalur nyang beunar. Nyang hak ureuëng keunong tés geusaba, karena nyan kon ubé buet. Ipoh, isakiti kon ubé buet, ineuk tés. Hak ureuëng keunong tés geusaba, bék geuseumeuseueb. Dan tetapinya seueb adalah maksud kamu daripadanya. Ka meulawan. Nyang hak jih ureuëng keunong tés sabar. Tetapi tujuan ureuëng tés beujicarôt. Nyang ujong-ujong jih eunteuk gata beungéh. Nyan dua sisi bunoe. Perbuatan si pulan ceumarôt, harapan daripada ureuëng tés beu icarôt nak geubeungéh keu jih. Nyang hak droe jih ureuëng nyang keunong tés sabar. Dari segi bahwa sungguh ceumarôt nyan hasil di ateueh muafakat maksud gata dan atoran gata, nyang ata gata atu akan atoran, maka lôn rida dengannya. Sabab tujuan ureuëng peugét peuraturan bunoe cit beucarôt. Nyan rot nan ureuëng keu lhée nyoe rida carôt. Dan jikalau hana hasil carôt, sungguh adalah demikian, itu satu kekurangan pada atoran gata dan meukeusut gata. Meunyoe watée geutés ék jisaba, nyan ureuëng tés hana hase maksud. Meunyoe hana hase maksud ureuëng tés, gobnyan kureueng. Konsep gobnyan nyan kureueng, han trok bak tujuan. Dan lôn ureuëng keu lhée nyoe benci, karena luput maksud gata. Gagal, hana trok maksud. Hana seunang ureuëng nyang keu lhée nyang nonton bunoe. Dan teutapinya carôt lom. Dari segi carôt wasaf bagi ini syakhs dan usaha baginya syakhs dan permusuhan dan teugom dari syakhs ateueh gata, ateueh Khilaf barang yang dikehendaki akannya barang oleh kecantikan gata, karena adalah demikian syakhs dikehendaki bahwa dipeutheun ianya syakhs daripada gata akan po, dan bék jimukabalah deungon carôt. Maka lôn benci baginya syakhs dari segi nisbahnya syakhs kepadanya Cimarut, dan dari segi dianya Cimarut wasaf baginya syakhs, dan kon dari segi sekira-kira dianya Cimarut itu maksud gata dan tujuan atoran gata. Jadi, watée Cimarut ureuëng keudua, lhée droe ureuëng inoe, ureuëng tes, ureuëng keunong tes, dan peunonton. Ureuëng keunong tes maksud beu i carôt nak marah. Nyan ureuëng nonton dari segi nyan galak, karena wajar sidroe ureuëng dites lé rakan atau sahabat. Meunyoe tanyoe bayeue ie sabe, imeungon ureuëng kan? Siga gét sakét ié, lé pajoh beugét lé kan, sakét ék. Hana riwang-riwang lé keunan, ka payah ureuëng nyang bayeue. Dakala, ya, mita ngon culek igoe, ka meukeummat bak igoe, nyang gadôh laju. Nyoe geutés nyoe wajar. Oh, ka sakét ureuëng keunong tes dicarôt teuk. Carôt nyan karena tujuan ureuëng tes beu dicarôt, nyan ridha peunonton. Dari segi carôt nyan jeuet keu wasaf bagi ureuëng keunong tes, dari segi nyan peunonton hana seunang. Karena seuharôh jih, karena ureuëng tes bunoe keu ubé buet, geupeusakét ureuëng keunong tes hana geuneuk tes mantong, disaba seuharôh jih ureuëng keunong tes. Ka sakét-sakét bacut, bék sampai dicarôt nyang mengefekkan kepada beungéh. Nyan lôn benci dari segi nyan. Jadi, buet ureuëng keunong tes na dua sisi. Satu sisi cocok dengan tujuan ureuëng tes, nyan ridha. Satu sisi teuk berlawanan, karena nyang harôh jih saba kon dicarôt. Nyan rot nan hana gét. Dan adapun beungéh gata baginya seseorang dengan sebab dicarôt akan gata, maka lôn ridha dengannya beungéh dan cinta baginya beungéh, karena beungéh itu maksud gata. Dan lôn ateueh muafakat gata pula turut beungéh baginya fulan. Karena syarat ureuëng meugaséh sayang bahwa nalah bagi habib mahbub itu habib, dan bagi musuhnya mahbub itu musuh. Gata bunoe watée ka diseueb, beungéh teuh, nyan lôn ridha dan cinta kepada beungéh. Karenanya beubeungéh jih nyan maksud gata. Karena disakiti dan dipoh bunoe bangat beungéh. Berarti meunyoe ka beungéh, ridha ureuëng peunonton bunoe, ureuëng nyang keulhée. Dan lôn harus lôn peucocok droe deungon gata, karena lôn ureuëng keulhée nyan, peunonton bunoe nyan, cinta geuh bagi ureuëng nyang tes. Meunyoe ka beungéh ureuëng tes, di gobnyan pun harus beungéh, karena undang-undang ureuëng meucinta, meunyoe ureuëng nyang dicinta lé ureuëng gobnyan cinta, beugeucinta lé gobnyan, dan ureuëng nyang dimusuhi lé ureuëng gobnyan cinta, geumusuhi lé gobnyan. Nyan, bunoe na ilikot meucukot syarat-syarat berkasih sayang, nyan antara laén jih. Habib mahbub beujeuet keu habib. Musoh mahbub beujeuet keu musoh, musoh seseorang. Dan adapun beungéhnya si pulan bagi gata, maka bah sunggoh lôn, lôn ridhanya beungéh. Jih beungéh keu gata watée tasakiti bunoe. Nyan lôn ridha cit dari segi bahwa sunggoh gata, gata keundak bahwa dibeungéh ia akan gata. Karena gata peujiôh akan seseorang daripada droe gata, dan gata keurasi atasnya seseorang ajakan untuk beungéh. Dari segi gata tausaha jih beubeungéh, beungéh jih keu gata lôn ridha, kheun ureuëng keulhée. Dan teutapi lôn, ulôn beunci akannya beungéh jih keu gata, dari segi bahwa sunggoh beungéh itu wasaf demikian ureuëng nyang beungéh dan usahanya. Dari segi wasaf jih lôn benci, tapi karena nyan heuet gata lôn ridha. dan perbuatannya. Dak ulôn cela akan dia karena demikian beungéh. Maka dia nyang ureuëng beungéh nyan, ureuëng keudua tercela di sisi lôn karena celanya akan gata dan beungéhnya dan celanya bagi gata pula di sisi lôn makruh cit dibencikan dari segi bahwa sungguh beungéh wasafnya. Padahal tiep-tiep demikian itu dari segi bahwa sungguh tiep-tiep murad gata, maka dianya diridhakan. Dari segi tujuan ureuëng tes, bu beungéh, ureuëng keulhée sebagai penonton ridha. Nyang beungéh gobnyan karena segi usaha dan perbuatan ureuëng keudua. Wa innamat tanaqudu an yaqula, dan hanya saja yang bertentangan bahwa berkata ianya seseorang, dianya beungéh dari segi beungéh nyan murad gata, mardiyun, diridhakan, dan dari segi bahwa sungguhnya beungéh murad gata dibencikan, nyan baru menentang. Saboh segi. Mak bék menentang pakai segi-segi yang lain. Meunyoe satu segi, bandua dipandang segi tujuan ureuëng tes, ridha pih sinan, benci pih sinan, nyan menentang. Hana hamal kan, hana peutanggong. Adapun apabila na ia beungéh dibencikan kon dari segi bahwa sungguhnya beungéh nyan perbuatannya seseorang dan muradnya seseorang, tetapi dari segi bahwa sungguh beungéh itu wasaf ureuëng laén dan usaha ureuëng laén, maka ini hana tanakut padanya. Kon karena perbuatan ureuëng keudua, ureuëng laén nyang peubuet beungéh. Kon wasaf bagi ureuëng nyang keudua, nyan hana tanakut karena ka ureuëng laén. Dan dalil bagi demikian, teuh dalil meunyoe satu sisi tapandang tanakut, meunyoe laén sisi hana tanakut, tiep-tiep barang yang dibencikan daripada satu sisi dan diridhakan dengannya barang dari sisi yang lain, dan bandengan demikian hana terhingga. Na sesuatu satu sisi ridha, satu sisi yang lain hana ridha, benci. Wa nadhiru dzalika, bandingan demikian tidak dihinggakan, cukup le apa? Cukup le saboh soe hinan na tabenci dari satu sisi dan ridha dari sisi yang lain. Maka ketika itu, taslit Allah akan dawa'i syahwat dan maksiat di atasnya seseorang, sehingga dihuwa akan seseorang oleh demikian taslit kepada cinta maksiat, dan dihuwakannya oleh rasa cinta bunoe kepada peubuet maksiat. Itu taslit Allah nyan menyerupai poh mahbub bagi syakhs yang telah geutanyoe jadi poh mahbub bagi syakhs akan sebagai contoh bunoe. Bunoe bak contoh sidroe ureuëng nyang dicinta lé gob geupoh ureuëng nyang cinta. Allah Ta'ala lheueh geupeugét sidroe-droe ureuëng geupeuteuga dawa'i syahwat, geupeuteuga keinginan untuk berbuat maksiat, sehingga óh ka watée teuga ajakan untuk berbuat maksiat, cinta ia kepada maksiat. Watée ka cinta, dikerjakan akan maksiat. Nyan buet Allah nyan saban lagée poh si mahbub bagi sidroe-droe ureuëng bunoe nyang ka na bak contoh di likot. Keupeue dipoh? Supaya dihuwa akannya mahbub oleh poh kepada marah dan marah kepada carôt. Ipoh nak beungéh, óh beungéh ka carôt. Dan bermula cerca Allah Ta'ala bagi siman yang dimaksud ia man akannya Allah, walaupun nalah maksiat nyaman itu dengan tadbir Allah, menyerupai ia akan marah si mastum bagi siman yang disatam ia man akannya mastum. Inoe Allah Ta'ala watée na ureuëng peubuet maksiat, beungéh. Macam-macam lam ayat geukheun, azabun alim. Marah Allah kepada ureuëng maksiat. Padahai ubé buet maksiat nyan soe peugét bak jih? Droe cit. Nyoe penting that surah nyoe. Sabab di kalangan ureuëng awam bingong geutanyoe geupeugét lé Allah, buet geutanyoe geupeugét lé Allah. Watée geupeugét buet maksiet geutanyoe ka beungéh, nyan keu geutanyoe kon keudroe. Nyan saban that marah Allah keupada ureuëng maksiet, walaupun maksiet atoran Allah peugét, saban lagée marah si mastum ureuëng phon bunoe. Ka lhée droe ureuëng bunoe. Ureuëng phon keunong carôt bak ureuëng keudua. Marah si mastum bagi man syatamahu. Walaupun na lah carôtnya ureuëng keudua, hanya saja hasil dengan tadbir dan ikhtiarnya ureuëng pertama bagi geubi asbab. Nyang peugét asbab ureuëng phon bunoe, iza dan pukul. Tujuan nak beungéh, nak icarôt. Watée carôt, ka beungéh. Nyang peugét sabab jih cit bunoe, disakiti dan dipo. Nak beungéh, ka beungéh, ka icarôt, oh ka icarôt, ka beungéh. Nyan, peugét maksiet bak sidroe-droe ureuëng Allah. Watée ipeubuet, ka beungéh. Nyang peugét, nyan, ka sabe siat lé. Tapi pura-pura. Kan sabe biet-biet. Bermula perbuatan Allah Taala demikian, barang nyang beungéh geuh, nyang maksiet dengan seluruh hamba daripada hambanya Allah, ulôn keuheundaki teuh nyang geumaksud demikian, geukeurasi ajakan maksiat di ateuehnya hamba itu menunjuki ianya demikian ateueh sesungguhnya pekerjaan terdahululah kehendak Allah dengan geupeujiôh hamba dan geuceula hamba. Watée Allah Taala ka geuteukeudi bak geutanyoe ingin berbuat maksiat, nyan muphom hinan, Allah Taala phon kon ka geukehendak geutanyoe beujiôh geuhnyan. Maka wajéb ateueh tieb-tieb hamba nyang cinta bagi Allah Taala bahwa dibeungéh ianya hamba akan siman nyang geumarah akan nyan oleh Allah, dan dikutok ureuëng nyang geukutok akan nyan lé Allah, dan dimusuhi siman nyang ka geupeujiôh akan nyan oleh Allah daripada hadratnya Allah. Walaupun geupeuhajat lé Allah akan nyan dengan kekerasannya dan kudrahnya kepada bermusuhannya dan mukhalafahnya. Karena orang itu jauh daripada Allah, terusir, keunong laknat daripada hadrat Allah, walaupun na lah jiôh itu dengan geupeujiôh lé Allah secara kekerasan dan terusir dengan usirannya Allah dan berhajat dan dijauhkan daripada derajat toe dengan Allah. Sepatutnya bahwa ada ianya seseorang hamba nyang ka lagée nyan tercela marah kepada seluruh ureuëng nyang cinta kepada Allah karena muafakat bagi mahbub, yaitunya Allah, dengan menampakkan marah di ateueh siman nyang dipeudeuh oleh si mahbub akan marah di ateueh nyan dengan ib'ad nyan. Jadi seharus jih sidroe ureuëng cinta kepada Allah, nyan ureuëng nyang ka geumarah lé Allah, sepatutnya geumarah cit. Ureuëng nyang ka geuceula lé Allah, geuceula cit. Ureuëng nyang ka geupeujiôh daripada hadrat Allah lé Allah, dimusuhi. Walaupun ata nyan hanjeuet han terjadi dengan kahar Allah, kudrah Allah kepada mu'adatihi dan mukhalafah. Karena ureuëng nyang ka geumarah lé Allah lagée nyan, ba'id, matrud, mal'un. Jiôh daripada hadrat Allah, terusir dan keunong laknat. Walaupun jiôh jih nyan lé ubé buet, Allah peujiôh. Qahran wa matrudan. Ib'ad qahran, matrudan bitardihi, terusir dengan geuusir lé Allah. Wattirarihi, dan ittirar daripada Allah, kon daripada hamba. Jauh daripada darajat toe dengan Allah. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka lagée nyan ba'id, matrud, mal'un, sepatutnya bahwa ada orang tersebut maqitan, baghidan, turut tercela, turut marah kepada seluruh ureuëng nyang cinta kepada Allah. Allah ka geupeulahé marah ateueh ureuëng-ureuëng nyang dipeulahé marah kepada mahbub. Allah marah kepada ureuëng nyan. Ureuëng nyang cinta kepada Allah pun harus ikut marah. Wa bihadza yataqarraru jami'u ma waradat bihil akhbar. Dan dengan ini, kesimpulan bunoe, ureuëng nyang ka geumarah lé Allah, itanyoe pih harus marah kepada ureuëng nyan. Cocok tahkek hadis. Minal bughdi fillah. Pane hadis? Daripada marah karena marah Allah, artinya pada sesuatu yang geuyue marah oleh Allah. Wal hubbu fillah, dan cinta pada sesuatu yang geuyue cinta oleh Allah. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya.